За, схватканууд эхилхэнь. Борис Баршуев. Димчик Линчинов. Мүнөө фамилиниинь ондоо. Хэн юм даа?